West Karbi Anglong arlo Bithung Rengthama constituency Tumpreng Maya Hongjai along Assam State Rural Livelihood Mission atum pen aningkanvang ason thakthak pining lethot sitame pini Jangmipo niphai 10 arni pen 12 nithom an apharman District Mission Management Unit Hamren West Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponthusi Bohagi Mela kepaman pon. Tumpreng Maya Hongjai along pini Jangmi niphai 10 arni pen Ahomi Bohagi Mela kepaman ponji along kadokave block phli an chetong ponpo. Labangso along Amri Block, Socheng Block, Chinthong Block lapen Rongkhang Block la block phli an chetong ponsi methang ari pen kapinchong prekjam kelang meme ason kapeklang ponji aphan chesik chedang pontanglo. La block phli atum pen bangso Bohagi Mela along methang ari pen kapinchong choipe ari inglong ahan pen kedanglok prekjam ason sitame Bohagi Mela along paklang ponpo. Lapen labangso Bohagi Mela along prekjam kachepate ason sitame pado ponpo pusi District Project Manager Doctor Mridula Thakuria pen than pachini pon. ৰাজ্যিক গ্ৰামীণ জীৱিকা অভিযানৰ তৰফৰ পৰা আমি তিনিদিনীয়া কাৰ্যসূচী অসমী বহাগী মেলা পাতিব ওলাইছোঁ। 10 এপ্ৰিলৰ পৰা 12 এপ্ৰিললৈকে ইয়াতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ 30খন ষ্টল আমি ইয়াতে ৰাখিছোঁ আৰু বিভিন্ন ধৰণৰ ষ্টল ইয়াতে আহিব, সামগ্ৰী আহিব। ইয়াতে আমাৰ অৰ্গেনিক ভেজিটেবলৰ পৰা লৈ কাপোৰ কানিৰ পৰা লৈ বিভিন্ন ধৰণৰ বস্তু আহিব আৰু ৰংখাং ব্লকৰ পৰা 17খন ষ্টল আৰু চচেঙৰ পৰা চাৰিখন আৰু আমৰি ব্লকৰ এখন আৰু চিংখং ব্লকৰ তিনিখন ষ্টল আমি ইয়াতে ৰাখিছোঁ। তাৰ বাহিৰেও আমি ইয়াতে আয়ুষ্মান ভাৰত যিটো আমাৰ প্ৰগ্ৰাম চলি আছে, আয়ুষ্মান ভাৰতৰ এনৰলমেণ্ট কৰা হ'ব। আৰু যদি কোনোবাই ইয়াতে আমাৰ ATM ওচৰত নাই বুলি পইচা উলিয়াব বিচাৰে, কাৰোবাৰ তাত যদি কেছ নাই, তেতিয়া সেই কেছৰ ব্যৱস্থাও ইয়াতে কৰা যাব। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.